Jilanaka, kullakanaka, kamisaki, aski arumakïpan sasina, mayampi kutt'anitaxarakikiwa, ukhamaraki khitinakatixa inas qhipürunak uñtasipkchita sasinpuniwa, aksatpach aka El Alto markatpach arunt'anipxsman, aski urukïpana, aski jayp'ukïpana, jallalla, jallalla sasina, kawkitpachxaya uñt'anipxaraksta, aka llikaxa akhamraki jichhürunxa, llikapachanxa waythapstu, aksata, uksata, aymaranakax chiqpachansa jichhürunakanxa yatiykipasisipktanwa, aruskipasipktanwa, yaqhipanakaxa amuykipapxañanakasakipunirakispawa sasinsa qillqt'anipxaraki, jan uksa yaqhipanakax suma manq'anakxa manq'asipxañanakasakipunirakispa, ay ukhamanakawa amuyunakax jichhürunakan utjaski jilanaka, kullakanaka, aka Jak'a Inti, Willka Kuti, Mara T'aqa, yaqhipanakan namakis Machaq Mara sasasa uñt'apxaraki, ukhamanakaruwa, ukham phaxsinktanwa jilanak qhanpachanxa, ¿no? Jichhüruxa jilata Pacha Aqarapi, ¿no? Jupar uñt'xaptawa, jupaxa aka politología, uksat politólogo, ukhama yatxatata, ¿no? Kunasa aka, kunjamsa aka markanaka apnaqasispana, kunjams markanakax apnaqasiniwayi, jichhas kunjams juk'amp yatxataskakiwa aka doctorado, uksanaxa jilata Pacha Aqarapi, mä aymar jila, aymar aruni, ¿no? Ukhamaraki Qamasan jilata. Jupampi aruskipt'añäni, arunt'asiñäni, nayraqatpacha jilata Aqarapi Waranqa. Jallallakïpanay jilata, kullakanaka, jilatanaka, tatanaka, mamanaka, taqpachaniru, jallallakïpan sasin arunt'asiñäni, kunatixa, kumasitix jilata Rubén saskänxa, niya aka mara, aymara mara tukuykasina, ¿no? Niya jak'achasinkipana aka Inti Laymi, o Inti Raymi, o Mara T'aqa, o Mara Wata, sat uñt'ataraki, aka 160.529 años, uka maranakaru mantañäni, ukanktanwa, ukatxa, ukhamay sarantanxa, nayraqataru, aka quinto sol, ukankasina, ¿no? ¿No? Phisqiri inti pachanktanwa, ¿no? Nayra achilanaka sasapxänwa, walja inti pachanakaw pasawayi, ukatsti ch'amak pacha, ¿no? Mä ch'amak pacha, ukarusti, ukarux jutixa inti pacha, ukaruxa segundo ch'amak pacha, ukarux segundo inti pacha, tercer ch'amak pacha, tercer inti pacha, cuarto ch'amak pacha, cuarto inti pacha, jichhaxa phisqiri ch'amak pacha, ukhamaraki phisqiri inti pacha, ¿no? Pero parcial, kunatixa aka 1532, uka marata jichhakamaxa aka Qullasuyu uraqinxa, Tawantinsuyu uraqisanxa, pero 1492 uka maratxa aka continente, aka uraqisan, aka Abya Yalasanxa, ch'amak pacharu mantanxsi, ¿no? Ch'amak pacharu, pero pachparaki como inti pachanktana. Entonces, ukat sataxa quinto sol, pero yaqhipanakaxa sapxi, janiw askir uñtawayxapxitanat uk, ¿no? Quinto solaxa 5000 marakaspas, como no estamos en 5000 años, sino estamos en 160.529, 30, ukaru mantantañäni años, ¿no? Entonces, jilanaka kullakanaka, niya inti tatasaxa, ukat ukat wali chhuyphiru purisktan, ¿no? Jak'a inti, jak'aru ukat jiwtjaniw sipi, ¿no? Jiwjani, ukat wastitata kutjtanini, wastitata yurini inti wawax, ¿no? Machaq inti kaspa, jall ukham, ukat ukhamay ni uk'ata, uk'ata junt'utatanixa, aka 21, 22, uka urunakatxa, ¿no? Entonces, jichhaxa kunachk'a uywanakasa, kunachk'a laq'unakasa, jaqinakasa, jach'a markanakansa, pata markanakansa, suyapxi, ¿no? Thayawa sapxi, wali juyphitix mara wariq'asaya, qala t'aqaya, ukham sapxi, ¿no? Qalasa t'aqiya, ¿no? Ukasani, ¿no? T'aqi, warinakasa q'asarakiya, wali juyphimpix, ¿no? Q'asapxix. Ukatpi qala t'aqaya, wariq'asaya, qala t'aqaya, sata aka urunakax. Entonces, ukankasina, niya purkasina aka mara t'aqasaru, Año Nuevo Aymara, Año Nuevo Tawantinsuyu, aruskipt'awayañäni, amuykipt'añäni jilata, kunasa jichha wakt'ayataskaraki, kunjamas sarantataski, y kunjamarakis aka markasanxa sarxarutaski, taqi ukanakata jilata. Jallalla jilata Pacha, ukhamaraki jilanaka kullakanaka, aka kuntix arst'apxsta ukanakata juk'amp amuyt'awayañäni jichhüruxa. Nayraqatpachxa jilata Pacha, akhama urunakankasina, aka Willka Kuti ukas purisinkani, inas, khaysa maranakan sich markanakan ukax jichh machaq marxam, ukax machaqaw sasas, ukat janiw yaqhipanakax janiw kuna machaqäkis sapxapuniraki uka diciembre phaxsin, ukat akhamanakankasinxa jilata Pacha, kunjamaksa aka markasaxa jichhakama apnaqasisinki jilata Pacha, aka jichhürunakama, aka phaxsinakama, machaqa gobierno ukhama mantawayi, uka tuqitay mä k'ita markachiriru kamsnasa, amuyt'ayawayañäni, a ver, amuyatamarjama, aka Escuela de Pensamiento Pacha, ukanxa kunjamakis amuykipatäskaraki, jilata Pacha, a ver. Walikiwa, amuyt'awayañäni. Kunatixa aka uraqisanxa, aka Qullasuyu, o Bolivia sata jichhaxa, ukhamarak aka Tawantinsuyunsa, ¿no? Aka jichhaxa actual, digamos, Perú, Ecuador, Colombia, norte de Chile, o todo Chile, o norte de Argentina, ukham sapxaki, uka Tawantinsuyu uraqinakata yatxatirinaka, qillqt'irinaka, ukanakax. Pero según Guamán Poma de Ayalaxa, aka continente, aka jichha continente sur, ¿no? Sataxa, ukaxa Tawantinsuyu sas, ¿no? Puspacharu, uka, aka taqpacha Tawantinsuyu, Panamá aksaru, ¿no? Tawantinsuyu. Entonces, aka Tawantinsuyunsa, aka Abya Yalansa, sapxixa yaqha yatxatanaka sapxänxa, pä kasta, o dos tipos de civilización uka utji, ¿no? Pä saräwi, pä uñtäwi, pä amuyuwi, pä sartäwi, pä ajayu, sisna, ¿no? Pä conciencia. Ukatxa yaqhipanaka sapxaraki. Pä chuyma, pä chuyma, ¿no? Ajá. Entonces, pä thakhi. Yaqhipanakax sapxarakiwa, janiwa payakikita, ¿no? Ukax kimsa, ¿no? Kimsaw. Por ejemplo, mayasti tipo de civilización moderna o industrial, ¿no? Ukaxa Europa uksat sartata, ukatxa taqi markanakar ch'iqintata, como civilización industrial o moderna. Mayasti sapxarakinwa civilización agraria, ¿no? Ukaxa aka uraqpachan utjan, ¿no? Ukax, wachaxa, uk'ampi, uk'ampi ch'iqintaskaki uka civilización moderna ukax. Entonces, jiwasaxsnaxa civilización aymara, qulla, tawantina, o awyalense, o awyaleña, ¿no? Mä uñta ukax, mä ajayu, mä lup'iwi, sisna. Pero janiw uka kikitixa, jan ukuchaxa mayaxa civilización nómada sapxi, ¿no? No, janiw ukaxa jisk'achañampi, jan ukuchaxa yaqhip markanaka, señor markanakaxa, ch'umi manqhanakana, Amazonía, uksana sarnaqapxix, ¿no? Yaqha kastaraki, janiw aka ayllijamäkitix, aka Qullasuyun sarnaqat utt'ataxa, ukhamäkitix, jan ukaxa, jupanakax yaqha kasta sartapxi, ¿no? Mä chiqat sartapxi, yaqha chiqar sarapxi, ukhama muyupxi, ¿no? Ukatxa yaqha, jall ukham sapxi, ¿no? Entonces, jiwasax sañäni, aka uraqisanxa dos tipos de civilizaciones. Entonces, janiw mayakikitix, yaqhipanakax amuyt'apxi escuelansa, kawkhansa yatix mayakiksnasa, mä kastakiksnasa, jall ukhamay. Anchhita qhanapuni aka qullqipacha, por ejemplo, qullqipacha sasa aymaran sutichaskayäta, aka moderno, ukarux, ¿no? Taqikunas qullqi. No, chhujrir sarañatakisa, qullqi. Ukhamaw. No, iki achilasnaka kamsis, ikiñat sartañatakixa, qullqi markanxa. Ikiñar mantañatakixa, qullqi. No, ikham sapxina, ¿ve? Ukhamaw. Ya, ¿no? Entonces, ukatxa, ukaxa mä uñtäwipi, es un sistema, es una civilización, ¿no? Entonces, jilanaka kullakanaka, kawkhantix utjixa ukhamaxa, walja kasta, digamos, tres tipos de civilización aka Boliviansa sañäni, aka Peruansa, Ecuadoransa, Chilensa, Argentinansa, ukaxa ch'axwankiwa, ¿no? Aka Zabaleta Mercado sanxa, ukaxa sociedad abigarrada, ¿no? Janiw ukham suman jakapkitix, ukham mays apxatata, maynix ukhar apxatata, ukhamay, ¿no? Aka Huáscar Choquehuanca sanxa, uqapachanktanwa, permanente guerra, sas, ¿no? Entonces, kunapachatix aka sistanxa, kunjam sartañäni, eleccionanakas utji, por ejemplo, peruana, ukax jichhay uñjataski, ¿no? Janiw ukax walt'ayasipkitix, ¿no? Maynixa, janiw atipt'ayasi munkitix, ¿no ve? Entonces, sisnaw aka Castillo, uka inas, digamos, un poco salido o representando más o menos, sisnaw aksa maya thakhi, uksa, ¿no? Más lo popular. Entonces, maynisti, Keiko ukax jani iskitix, ¿no? Janiwa jasakiskiti, ya, jumawa ganadorataxa, jumawa atipt'awaytax, ya, no, digamos, janiw, ¿no? Reconociñ munkit, janiwa, ya, sañ munapkitix, ¿no? Ukankasipki jupanakas. Pero sañäni aka Bolivianxa, jilanak kullakanaka, jilata Rubén, ch'axwankakipintanwa. Janiwa inamayaw suma qamaña jikxatañäni sasktnax, ¿no? Porque pasiri maranakatwa, khuri pasiri maranakat uñjawaytanxa jilata kunjamas, aka, ¿no? Aka Camacho, satich uñt'ataxa golpista, sapxi, ¿no? Ukanakax kunjamas jupanakaxa, kunjamas jupan conciencia, amuyupax, sartawipax, kunjams aka Boliviarux jupanakax uñjix, ¿no? Uñtix. Jiwasanakax kunjamaraks uñtaraktanxa. Entonces, ch'axwa utjakipiniw jupanakaxa, yaqha amuyun. Yaqha amuyun. Yaqha amuyun. Amuyupanxa, aka aymara, qhichwanaka, aka guaraní, uksa, jilanak kullakanakurusa, jupanakan amuyupanxa, jupanakataki irnaqiri, ¿no? Ukhama sirvientanakapa, kunansa, ¿no? En política, en cultura, en economía, jiwasarux uñjistu jupanakaxa, jupanakatak irnaqirjama, ¿no? Peonanakapjam, ¿no? Como sus peones, ¿no? Entonces, kunapachatix jiwaspacha amnaqasiñän sistan aka economía, político, ukax janiw jupanakatakixa p'iqiparu mantxiti, ukax janiw chuymapar purxitix, ¿no? ¿Cómo es posible? Pero jupanakas janiw ukatakikchitix, ¿no? Jall ukham jupanaka uñtapxix. Pero jiwasanakasti, kunjamaras uñtaraktanxa, janiw jupanakax, yaqha chiqat jutiri jaqinakawa, janiw amnaqistaspati saraktanay. Entonces, ukaxa, pä amuyu janipini utjkiti, ¿no? Janiwa, sisnawa complementariedad, uka utjkaspata, akhama ch'axwanktanwa, machana, awqana. Entonces, jichhürunakas uk uñjtanxa, ¿no? Kawkniritix, digamos, líderes, ¿no? Uksa tuqitxa, ¿no? Hay dos polos, dos caminos, digamos, ¿no? Un polo dominante, digamos, un polo, digamos, de genealogía colonial, moderna, ¿no? Extractivista, ¿no? Extractivista. Pero otro polo es, digamos, el polo más, digamos, de origen, de genealogía del ayllu, de resistencia, de reafirmación del autogobierno aymara, quechua, nayra pachat uka juttanxa. Entonces, qhipa pachanakansa saraktanwa, jiwaspacha amnaqasxañän, walikiski, pero amnaqasiñataki jilata, jiwaspacha amnaqasiñatakixa, aka markansa, kawkha Peruansa, Ecuadoransa, jiwasana kamachinakasampi, amuyunakasampi, jiwasana chuymasampi, sarawisampi amnaqañasa. Janitix ukham amnaqañänixa, aka municipio del Alto, qawqhawa kullaka Eva Copasa, aymaraskaspa, qawqharakiw uka jilata Santos Quispes gobernadoraskaspa, apellidopas Quispiskaspa, una expresidentes, digamos, Evo Moralesaskaspa, ¿no? Khitis presidenteskaspa, pero janitix jiwasan sarawisamp amnaqañänixa. Amuyusamp. Amuyusampixa, ukhamakipini sarnaqaskañänixa, ¿no? Entonces, uka kamachinakapax patjankaskakipunini, jiwas patjankaskakipunini, ukham sañay ukax munaspa. Ukhamay, jupanakan kamachinakapa, jupanakan amtanakapa. Entonces, janixay jiwasatakjamäkchiti ukax, ¿no? Kunatix, por ejemplo, aymaranakaxa, qamir aymara sapxi jupanakaxa, jupanakax janixay uka leyiranakarjama sarxarukchiti, jan ukchix, istipchixay, ¿no? Maysatxay sarantapchix, ¿no? Por ejemplo, sisnaxa, aka arquitectura sapxi, ¿no? Cholet sapxi, ¿no? Aka jach'a, aka utanaka, digamos, naynaka sapxa. Qamañ patan utanaka. Qamañ patan utanaka, sisnax jiwasaxa Qorikancha, ¿no? Actuales Qorikanchas. Ukhamay, ¿no? Manqhar mantas mä k'ajtati, kwa, ¿no? Qurinakjama, aunque es sintético, pero k'ajkirinaka. K'ajkiri, ¿no? Qorikancha ukhamanay nayra pachanakax Qorikancha, Cuscunsa, ukhama, Tiwanakun. Tiwanakuns, ¿no? Entonces, sisnaxa, jupanakax lurt'apxixa, janixaya mä arquitecto ukham utjchitix, ¿no? Akham mä arquitecto así, convencional, ¿no? Jan ukchix jupanakaxay, akhamaspa, akhamas sarantañäni, sas, o sea, transgrediendo a las normas convencionales, sisna, ¿no? Ukatxay jupanaka ukham sarantatächix, ¿no? Janixay kasutäkchitix, ¿no? Janixay q'aran amuyuparjamaxa, ukham lurata, claro, utilizamos las herramientas, los productos culturales, pero edificamos, transformamos, digamos, con nuestra lógica, con nuestro amuyu, sisna. Entonces, aka política, cultura uksanxa, ukhamañapaya, ¿no? Amnaqsnay, claro, janiskiñanti, janipini kunsa yatiñasäkiti, jan ukhaxa, pero podemos subsumir, jiwasaru, jiwasan amtasarjama amnaqañasax. Entonces, janitix jilata, kullakanaka, ukhamar sarantkañänixa, inamayaw saskañäni, qawqhas aymaraxa, jiwaspacha, ¿no? Entonces, uka walïnpi, ¿no? Hace 50 años, sisnaw, ¿no? Sí, amtastxa, pasiri phaxsinakawa jilata Félix Patzi puriniwaya, uka ex gobernadoraxchicha, ¿no? Ukat ukax supi. Qhanpachanxa aka kamachinakan kamachankajamäkisi uka manqhanxa. Uka. No, qawqhas amuyu utjaskiw siya. No, amuyu utjaskiw siya. Jani kamachinakapaxa ukham luratächix, ukat yast. Uksarukipuni wayxarstux qawqhas amuyu utjaskaspay, amtanakas utjaskaspan ukat. Jupanak tuqirus wayt'kstaspax, ay ukhamakipuni amuyatat ukat. Mayni jilata saskänaxa. Kawknir kamachins uñstix si, ¿no? Pasanaku. No, pasanaku, janiw utjitix. Ni mä kamachin, jani ASFI ukanakan utjpachati. ¿No? A ver, sarantaskakiñäni jilata Pacha. Entonces, ukay Estado, ¿no? Kunas Estado, ¿no? Ah, ya. Sisnaxa, akan jiwas amuyt'añasaxa Estado, ¿no? Pues, ¿no? Pero, janitix aka Estado moderno, ukax mawk'ita t'unjkañänixa, ukhamakipini sartasksnaxa. Entonces, aka Estado, ¿no? Ichhas qawqhas Estado plurinacional sataski, pero sutiki ukaxa. Janitix manqhata, saphita. Saphita apskañänixa, sasnaw qawqhasa Estado Qullasuyu, Tawantinsuyu, suyu, sasnaxa ukax yaqhaya, yaqha, ¿no? Yaqha saphini, yaqha kamachinakani ukhamay. Pero uksarutix kamisas saskayätan inkharaxa, ukan utjchixa lógica, ¿no? Estructura, instituciones, ukhamanakaxa, por ejemplo, aka división de poderes o de órganos, sapxi uka Estado moderno unkikuax. Pero jiwasax kunjams utt'ayasnax, chiqpachapini sartañ munsna ukax aka markasanxa. Entonces, ukanakaxa, politólogos, kunay yatxatatanakaxa, amuyt'apxañapa aymaranakaxa. Entonces, jani akhamäkaspati, si podemos tener seis poderes, o cuatro poderes, o solo dos poderes. Pero aka división de poderes, uka Estadoxa, jilanaka, kullakanaka, moderno. Jupan, aka Estado modernoxa, civilización modernataki luratächixa. Janixay jiwasataki, digamos, mä is lurt'ayasitaxa, jumatakixay ukax, ¿no ve? Juman, estimado. Phuqhuñatakiw sasañäni. Ya, juman medidas, ¿no? Tupumarjama. Ah, sí, sí. Entonces, pero yaqha is uskuntasitasti, uskuntasiskasmay, pero jani jumatakjamäkitix ukax, ¿no ve? Entonces, aka Estadoxa, Estado, sista, amnaqa, utt'ayasiñ munsnaxa, jiwasan sarawisarjamay lurañasaxa. Icha aka Estadoxa, jani aka Estado boliviano, sisna, ¿no? Estado moderno, peruano, digamos, ecuatoriano, chileno, ukaxa, universal, ¿no? Ukax, janixay jiwasan sarawitaskjamäkchitix, jilata. Entonces, yaqha reinvención tenemos que hacer, o sea, reinvención de nuestra forma estatal, de nuestra forma de gobierno, aunque tenemos gobierno, ¿no? Tenemos el gobierno aymara o gobierno qolla, entonces, jall ukaru, ukax sarantayañasax. Entonces, por ejemplo, aka Alto Patansa, si uka kamachinakampix, jani kamachksnasa. Te limita, sí. Mayt amtasiskt masür waluruxa, mä jilïr tiyuwa. Niya 100 maranïxaniwa. Ya. Ukapi cuentapxitux, ¿no? Achilanaka walixa, y jupanakax parlasichi uka. Patrón tiemponxa, sí. Alcaldenakaxa, alcaldenaka utjänax comunidadanakanx, sí, alcalde, uka aru is arst'ix, ¿no ve? Alcalde uka arunaka utjänax, uka comunidadnax, ukanaka jaq apnaqänax, uka patronax aka markankakïnaw, sí, ukat. Uka pachpa alcalde sutipachpay jichhüruxa, waljan aymaranakay alcalde sutinpach sarnaqaskixa. Por ejemplo. Sañ munix, ¿no? Uka estructura sistemática, o sea. Por ejemplo, alcalde, ¿no? O gobernador, eso es, pues, colonial, digamos, ¿no? Uka gobernador utjän nayra pachat, ¿no? Uka españolnanak purtapxän, ukanakatpach. Entonces, por ejemplo, aka ayllunakanxa, aka aymara markanxa, utjiw institución del municipio. Janixa jiwasan, jiwasatakjamäkchiti uka concejalana, aunque jumanakay atiptaxa, walja jilanaka kullakanakaraki, aymaranakay ni alcalde, ¿no? Pero más bien rotación, ukanaka utjaski, ukanakampi mawk'ita, ¿no? Thurunchasix, ¿no? Wayt'ksnas ukhamaraki uka. Ukhamaru uksaru. Wayunaqtaya, khamay, pero khamay wayunaqtix. Pero janiti uka lurksna rotación, turno, ukampix sisnaxa, walja, aka municipionakan utjaspawa, digamos, élites, ¿no? Élites, digamos, locales, ¿no? Ukanaka utjaspaxa, ukanakax, aka misatix aka Bolivian, por ejemplo, hay élite, ¿no ve? Élite política, económica, empresarios. Ukanaka amnaqapxi munañaparjama. Caballeros del Oriente, jall ukham, ¿no? Qullqininaka, ukanaka, uka Camacho, ukanaka, kuns lurapxaspay qullqipampix, pero aka municipionakanxa utjaspa ukhamaxa. Entonces, kunas límitex ukxa, aka, ¿no? Principio de turno, de rotación, ukanaka, ¿no? Eso es del ayllu, ¿no? Entonces, delimita más o menos. Entonces, janti wakaspaxa, chani municipionakasax, chani jan sumar saraña, jan waliru uñjasispax. Aka Altupatan ukhamay, ¿no? Entonces, aymaras di, ni uka, jumax qhapachas lurxatax, ya, ni suyt'añamaw, ya, jupanakirakiw alcaldeñapasa, concejalañapasa, ukham. Entonces, akham aka tukt'añataki, señani. Sí, sí. Ch'axwaxa utjakipinispay, ¿no? Utjakipinini jilata. Entonces, kunas jichhax amuyasiñasaxa, niya 500 maraxa, ni aka 1532, aka 2032 marakamaxa. Ay ukat aruskipt'añäni jilatanaka, kullakanaka, ¿no? Jilata Pacha anchhichkamax saskistuwa, jichhürunakamaxa ch'axwax utjaskakiwa. Janiw nayra pachanakakikiti, nada más uka patrón, uka tío sasipkayasma, ukanaka kunjams ch'axwaniwayapxi. Kunjamsa mä ch'uqi jaytantatatxa, mä asut'i katuntapxirïta, ay ukhamanakatwa mistsusiniptan aymar jilanaka, kullakanaka, qhichwa jilanaka, kullakanaka. Jichhaw sartasipktana. No, jichhas may aka 52, ukay mä k'itsa jist'anankaspas ukham. Jichhaxa aruskipt'añäni jilanaka, kullakanaka, aka Agenda Atahualpa 2032. Jilata Pacha, jupampi walja wayna, walja tawaqu, jilanaka, kullaka, amuyt'iri wayna, amawt'anakampi, jupanakaxa walpun sartayasipki. A ver, kuns uka tuqit qhanañcht'awaysnan, inka Huáscar Choquehuanca, jupats amt'apxarakita. A ver, kunanakampis utji, ukat kunats wakiskiri, akham amuykipäwinakax jilata Pacha, uka markachirir qhanañcht'awañäni. Walikiwa jilanaka, kullakanaka, jilata Rubén, jumanakas yatiptawa. Kunatix aka 2010 mara saraxkipana aka sarawisata. Ukhata qalltantanxa primera conferencia, segunda, 10.ª conferencia puritaxi, cha décima, primer, segundo, ukhamanktanay. Aka 20 de junio, aka niya mara t'aqa Oruro purikasinxa, aka Inti Laymir purikasinxa, conferencia wakist'ata, ¿no? Kunjamatixa sarata sapa marjama sarantayataxa. Kunat ukasataxa Agenda Atahualpa 2032, ¿no? Agenda de quinto centenario, por una parte de resistencia, pero y sobre todo de reafirmación de nuestro autogobierno, de reafirmación de nuestro propio destino, reafirmación y cosa pasatarakiwa, año 2032, año de restauración del Tawantinsuyu. Entonces, 1532 atxa, aka 2032, 500 maraxipi, phuqhasinixa, machana, mach'ana, jan walina, ch'axwawinaka, jachasa, sarnaqata, ¿no? Digamos, chijina, sarnaqata. Jiwasa, ¿no? Ayllusasa, markasasa, Qullasuyu Tawantinsuyu t'unjata. Nan tataxaxa jilata Pacha, uka inas mä k'itampi, inas ayantanchi uka cucharaxa sañäni. Tataxaxa, janipuni mä curso escuelas uñt'awaykiti, uñt'awaykatänati. Ya. Ni mä curso, ni mä uru jan escolar puriwaykatänati, ¿no? Ukhamatay, ukay uka mach'axaspax, ¿no? Ukay uka, niyas na ch'amakpachjamaya. Uka tataxax kamsirinas, pobrew nastx wawa, pobre jiwasa. Ukhampuni chhaqhawayxi jilata Pacha, ukata amuyatatx amuyuxa, ay ukhamar uñtayatänaya, ¿no? Jani exterminio, jisnay castellanonx, ay uksari uñtayapxänax, ¿no? Sarantaskakiñän jilata. Ukhamaw, ¿no? Entonces, sisnaxa, efectivamente, ¿no? Kamisatix jumax sasktax. Pero sisnaxa, janiw jichhax machana eternamente wiñayapin ukhamäkañasati, ¿no? Si bien jupanaka purini, t'unjistu, pero sartaskaktanay, ¿no? Ayllusas ukankaski, markasas, pero kunas jan utjistutixa soberanía política, ¿no? Jiwaspach chiqpin irptasiña, ¿no? Amuyusampi, lup'isampi, aka uraqisana, y kunjamarakis sartsnaxa aka uraqpachana. Entonces, jilata Rubén, aka, niya aka 2032, uka 11 marakixani. ¿no? 11 jak'axi. Entonces, ukatakixa wakichaña, ukatakixa wali lup'ikipaña, waynanakampi, tawaqunaka, awkinaka, taykanaka, qawqhantix akapachan jakaptanxa, kunjamas jichhax sartsnaxa, jichhax jani sasknaniti, 2032 es como algo milagroso, todo va a cambiar por arte de magia, jani ukhamakitix. Mejor si mañana cambiamos, mejor si desde pasado ya cambiamos, nos reafirmamos como aymara, como qulla, como Tawantinsuyu. Entonces, ukatakiw aka conferencianakax wakicht'ataxa sapa mara, ¿no? Janiw uka marakikita, jan ukhaxa kuna cursonakampi sarata, kuna seminarionakampi wakicht'ayata, ukhamay, yaqhipa jilanakax yanapt'an uka conferencia, por ejemplo, Inka Huáscar Chuquihuanca, jupasti jaltawayxi, ¿no? Sarawayxi aya markaru, ¿no? Entonces, ukhamaya jilïr jilanakas sarxarakix. Entonces, jilanak kullakanaka, jichhaxa qhana uka, ¿no? Economía, política, ciencia, tecnología, uksan jani askiwa amnaqtantix, ¿no? Janiwa, por ejemplo, aka usunakatakixa, janiw utjkistuti científiconaka, jiwas aymara, ¿no? Kunjam uñjatapxaspax, kunjamas aka usux sartix aka COVID, ¿no? Ukanakax. Entonces, ukham, jiwasa utjañasa, jiwas pachpay amnaqasiñasa uka taqi tuqita. Taqi tuqita, ¿no? Kunatix jaqix lurki, kuntix markas lurktan, taqi, ukay apxaruñasaspax. Ukay, por ejemplo, deporte, sas, naychhunaka, elementonaka utjarak, ¿no? Uñjnaxa, ¿no? Selección boliviana. Pero selección de los cambas nomás es, no de los q'aras. Entonces, ukay Boliviaxa, ¿no? O sea, ni ukaktantix. Pero mä qhipüru chiqpachapin mundialur puripusnaxa, pues, deportet parlkasaxa. Aymaranakanchsnay, ¿no? Aka uraqin qhispinaka, ¿no? Machakanaka, ukhama mamaninaka, wankanaka, akarapinaka, choquewankanaka, ukhamay utjtanxa. Ukañapay, ¿no? Ni, no sé, ¿no? Yaqha apellidonakaki, kuan q'aranakaki anataskix. Entonces, uka qhanaskiraki, ¿no? Por ejemplo, entonces, taqi chiqa, taqi kunanay, ¿no? Kuntix lurtanxa jiwas pachpay ukham sartayasiñasax. Manq'añansa. Manq'añansa, kuna aka, kuna taqi kunan, ¿no? Lurawinakana, jani jiwasakix, ¿no? A nivel mundial también, ¿no? Jiwas pachpay jach'anchasiñasax. Aka medios de comunicación sakiña. Por ejemplo, ¿no? No veo. A ver, qhanapuni jani aymaranakan juk'aki mä qawqhanakaki, jani Radio San Gabriel pachpas aymara sañjamäkit jak'ati uñjtan ukhaxa. Ukhama. No veo, uka pachpa Iglesia Católica ukanaki apnaqaskix. No veo, uykanakay anchitax jiwaspach apnaqasiñax, kunanakatix utjkix taqi ukanaka. Claro, por ejemplo, periódicos, ¿no? Uka prensa, ukanaka jani, ¿no? Kawknirinak uka europeo jaqinaka, satutirnaka, apallin kun garafulí, ukanaka, uka sutinakay, ukanakay, ¿no? Uka, jupanakay jach'anchayix, por ejemplo, canalanaka, wali uñtataka, ¿no? Aka Bolivian, por ejemplo, khitis, ¿no? Unitel. Unitel, Red Uno, ¿no? Entonces, ukats amuyachxañasay, ¿no? Jiwasas kun janipiniti jaqïxtan, janipin amuyt'asirïxtan, janipinit ch'ikïxtan, janipinit q'aphaxtan, janipinit p'ikhuxtan, janipinit p'arïxtan, jani, ¿no? Entonces, algo nos falta, kuna, algo falta. Entonces, aquí lo que falta, hermano, jilata, es la soberanía política. Eso es la clave. Digamos, akhama sapxarin, ¿no? Jiwasaxa kamisatix zoológico utjixa, nakaxa, ¿no? Uka llawintat, ¿no? Kunturinaka, paqanaka, uka leonanaka, leonanaka, askum, ¿no? Llawintatay. Jukumaris. Jukumaris, ¿no? Por ejemplo, mä ejemplo, aka kunturixa, porque jupatix thuqtañ munaspaxa, ukhamaki thuqtix, ¿no? Ukat liwixtanxi, ¿no? Porque ya está enmallado, ¿no? No puede, pues, libremente emprender el vuelo, ¿no? Y eso, ¿no? Jakaski. Jakaski, pero manq'askarak. Manq'askarak, uñjaskarak, umaskarak, uñjaskarakispas, pero thuqtaxsaspa, ukharuki. Ukhamatan aymaraxa. Estadoxa, inamaya qawqhasku thuqtasna, ukharuki. El kamachinakapa leynaka, ukharuki, ukhamaki thuqtsnax. Inas uka ujit muyt'aniraksna, muyt'aniraksna, ukhamaki, loritonak, monitonaka, ukham sarnaqaski. Pero uktit uñjsnaxa, uka enmallatixa, el cóndor puede elevar el vuelo y tomar su curso natural, ¿no? Ukham thuqtaxaspa. Ukhamata, ukham aymara, ukhamatanwa. Kunapachatix thuqtañasna, las leyes, la constitución, el Estado. Ukharukamaki. Agenda Atahualpampi, jilanaka kullakanaka, t'uñjañasa ukxa. Tenemos que liberarnos eso y emprender nuestro curso natural, ¿no? Emprender el vuelo como jaqi, como aymara, como quechuas, como qollos, como tawantinos, no solo en nuestro territorio, sino a nivel y en el contexto mundial también, ¿no? Ukhamañasay. Ukatakix yaqha tayka kamachit wakisispana, kunjams escuela de pensamiento, kawnir nayraqatas t'unjañaspan, jan uksax kawknir fierros t'unjañaspan sañäni, jan uksax kawniritix jan mistsuykstu, kawkharus atacañaspax nayraqata. Entonces, toda la estructura, ¿no? Uka, el Estado moderno. El Estado moderno, ¿no? Aunque jichhu qhipa pachanaka sapxistu Estado plurinacional, Estado colonial moderno, gente, sapxi, ¿no? Pero amuy sum uñakipan sipanxa, janiw ukax Estado modernokiski, ¿no? Sutiki, ¿no? Sutiki ukaxa, ukham turkakipt'atax. Entonces, por ejemplo, aka, por ejemplo, mä ejemplo sapxam. El sistema, digamos, de selección de autoridades, que es aquí, es la forma liberal, digamos, ¿no? Partidos políticos, ukanakatay chhijllatax, ¿no ve? Por ejemplo, uk turkakipsnaxa, jani partidos políticos, no sé, utjañapäkitix, porque ukaxa, o sea, castellano sisnaxa, es formador, es generador de élites políticas, ¿no? Juma qullqinakismaxa, qullqin empresario, ukata, ¿no? Qullqinaki, ya, qamiraki. Entonces, jumax financiata jumaxa, janiw uka kikatatixa, ankucha partido político, ukharu wak'asirkitay, ¿no? Entonces, ukampi jumax partido político nuwataxa, qullqimamp apnaqata, y munañamarjama, y jumanas, jumatakjama, ¿no ve? Qullqi uksa tutañaparakïchixa. Tutañapächixa, ¿no ve? Ukachaxa, jumaxa partido político niyataxa, entonces, ukax élite armaktax, ¿no? Juma oligarquía política, ¿no? Porque jumax primero eres oligarquía económica, qullqinak, empresarios, ¿no? Ukanikar saskiyataxa, ¿no? Kamisas akan qullqinak jaqinakaxa, jupanakaki mä qawqha jaqiki munixa, qullqiniña, kunsa lurañxa, ¿no? Y el resto, jiwarasipas manq'atxa, kuna machasipas, kunaspas, usus jiwayaspa. Usus jiwayaspa. Jupanakatak kusisiñjamaki amuyatatxa. Entonces, kunas ukaxa partidos políticos, ukanaka, partido, utjaskaraki, ukaxa, ni, kuna, uka partidonaka, a ver, eleccionanaka, no, ukas siglaki sarnaqaski, ¿no ve? Pero chiqpachas partidonakaxa, ukanaka, kun tamachasipxi, ukanaka, ya está. Wali jaya maraya, ¿no? Wali jaya maraya jupanakaxa, ukanxa ch'uskisipxi, ukankapxi, pero aymaranakan amnaqatax ratuki movimiento indígena Pachacuti, uka chhaqtawaxi, ¿no? Ya, ¿no? Pero MNR, ¿no? Ukanaka, jaktaskaki jiwatas. Jiwatas, jaktaskaki, ¿no? Entonces, ukat uñjaña ukax sistema de partidos, por ejemplo, rotación y, digamos, de turno, ukanaka podemos implementar eso, ¿no? Pero ya un poco actualizando, contextualizando, ya, qhipanakasxa, pero somos 10, más de 10, 11 millones o 12 millones de habitantes, y ¿cómo pues, Chile, tendría que pasar 11, digamos, un siglo, sí, un siglo para, no, ni como aquí, ¿no? Ukax ni aski amuyukarakitix. Entonces, amuyñasa yatxatañasa ayllun kunjamas, jichhakamas aymaranakax amnaqapxixa, por turno, ¿no? Utjanay markanakasa, suyunaka, layanaka. Say. Nayrapachanakax ukat jach'a ulaqanakay lurapxänax, markanakax kun khaysa Laram qutatpacha, aka junt'u markam, ukhamanakay tantachasipxänax, nayra maranakax, janiti. Ukhamay. Entonces, aymaranakaxa por turno, ahí sarnaqasipki jichhakamas, ¿no ven? Kuna trabajonakaru sarapxi, uta, ¿no ve? Jumaraki jichhamaraxa. Muyu utjaski. Jichhamara, jumayni jumaraki, mayra jumaraki. Pero ukawa ak jiwasarux, ukampiti aptasnaxa, askipinisnay, ukampitix, ¿no? Entonces, si partido políticonak ukham luraskiñänixa, eso no nos va a llevar nomás siempre, ukatix janixa jiwasan thakhisurukchitix. Entonces, awkinakasanxa nayra, achichanakasaxa, uka chhijllasiñatakixa utt'atay, ¿no? Griegonakas, jupanakax lurapxarakïnay ukhamax, ¿no? Pero jiwas ayllunxa, aka Qullasuyu, aka Tawantinsuyunxa, utjarakistu ukham sarawinakax. Ukaxa, jach'añchayaña mä jach'a ulaqampi. Nax, jupanaka parlapxixa aka moderna, ¿no? Civilización moderna, uksa arunakampi sinaxa. Asamblea Constituyente, por ejemplo, 2006, 7, 8, luratäna akanax, ¿no? Pero jiwasax jach'a ulaq, ¿no? Janira 2032 purinkipana o 2032 maransa. Entonces, ukhatwa uk t'unjañasax uka, ¿no? Uka muyuntata cárcel, ¿no? Que este país. Entonces, uktip t'unjañänix aymaranakaxa, uka kuchanias kuntix munksnaxa, kunjamtix uñtktanxa ukhamaru sartsnaxa. Ukatwa Agenda Atahualpa 2032, ¿no? Y 2032 es el año de la restauración del Tawantinsuyu. Ukat yaqhipanakax Tawantinsuyut kut'ani, retornar, janiw ukhamäkit jilata, janiw ukhamäkit. Es como decir, digamos, ahí está la quinua, pero la quinua se ha inventado, o sea, no es domesticado, no es kamsnay, ¿no? Hace miles o millones de años atrás. Pero no podemos decir, pues, ese quinua es, no, pues, o sea, Askinist janchisatakist, sasajis. Antes es, eso, quinua, ¿no? Es lo mismo, es el ayllu, ¿no? Es como la quinua, ¿no? La quinua nos puede, digamos, puede salvar, digamos, al hambre, a la miseria en el mundo, ¿no? Como la papa. Entonces es como decir, la papa, no, pues, hace 2000 años aquí han, pues, no, han domesticado. ¿Para qué? Pues, eso, comer papa es entonces retroceder, pues, 2000, 5000 años atrás. Todavía dañuskaspa, jichhax jisnatix uktix, salchipapa antes uka ch'uq kankatanak manq'añasaw, antes jiwaspachpay ukxa jan walt'ayasksnatix. Entonces, jall ukham, ¿no? Entonces, ukhamaraki, política, ¿no? En poder, manejo de gestión del poder, ukanaka, ¿no? El ayllu es como la quinua, como la papa, y puede salvar a la humanidad, no solo para nosotros. La marca, el sistema y lógica de marka también, laya también, y mucho mejor a nivel suyu, a nivel estado, digamos, ¿no? Jall ukham, ukatxa, ukay janaqix awisax amuytantix, ¿no? Ukay arusaskipkaraki, aka castellano, inglés arunakaxa, claro, yatiqañay ukax, yatiñawa. Entonces, pero ukax yaqha amuyuyus kuntistuxa, ¿no? Aymar aruxa, ukhamaraki, aymar artix jumax wawar yatichata, hasta arsusiñänixa, ukax wali ch'amaniw sipï uka aruxa, arusax, wali ch'amani, ukhamaraki ch'amancharakistu jiwasaruxa, ¿no? Uñtäwisansa, amuyt'äwisansa, sartäwisansa, taqi ukanaki. Entonces, ayllu, marka, laya, wamani, suyu ukaxa, wali askiw sartañatakix jilata. Jilanaka, kullakanaka, soberanía política, ¿no? Ay ukawa, nayraqatpacha wakt'ayaña sasinu jichhüruxa jilata Aqarapi, kamsatasa, Aqarapi Pachakuti. Pachakuti, ¿no? Jilata Aqarapi Pachakuti, ¿no? Jupaxa arxtayawayapxistu jilanaka kullakanaka. Inasa sarxañataki qhip qhip arunaka jilata khitinakasa alaya domingo uruxa aka 20 uru saraqkani aka Willkakuti, kamsañasa mara t'aqa phaxsitxa. Khitinakas ukankani, kunanakatsa aruskipt'apxani jilata, jilanakar jawillt'awarakiñäni, kullakanakaru jutapxañanakapataki, kawkhankanisa, kunapacharus qalltani. Walikiwa jilata, y jawillt'awañäni kunatix aka 12 jach'a tantachäwi, conferencia indio Agenda Atahualpa 2032 ukanxa domingo, aka 20 de junio, Tiahuanaco markana, Cacot tuqina, ukanxa lurt'añäniwa homenaje a Inca Huáscar Choquehuanca, ¿no? Jupaxi jiliri Inca, Apu Inca, sarawayxi aya markaru, aka 10 de febrero, jichha marana, ukat mä homenaje, jupasti jach'añchirïnwa, yatxatatanakapampi, amuyt'äwinakapampi, aka conferencian, jupaxa compañtistuwa aka primera conferencia, segunda, tercera, jupax ukankapinïn, ¿no? Jupax jawillt'atapinïnwa, ukat wali amtäwinakanïnwa, uka amtäwinakapasa phuqhañaraki. Entonces, juparu lurt'añäni homenaje aka domingo 20 de junio, aka Tiahuanaco markana, ukatxa, ukanxa jach'añcht'atäniwa conferencistanakampi, y jupana uñtäwiparjama, jupana saräwiparjama, o sea, en torno a la filosofía, al pensamiento político, el proyecto político del Inca Huáscar Choquehuanca. Aquí vamos a estar, digamos, entre la hermana Amancaya, Amancaya Condori, hermano Iván Coapaza, hermano Illapa Callisaya, mi persona Pachacuti y otros hermanas y hermanos, ¿no? Entonces vamos a ir, digamos, un poco fortaleciendo el pensamiento, la filosofía y del nuestro jilata Inca Huáscar Choquehuanca. Entonces, Tiwanaku markatwa, aunque, claro, va a ser presencial, pero transmitido por Facebook, ¿no? O sea, uñast'añäni marka markachirinakataki, y yaqha markanakatakisa, y invitatawa jilanaka kullakanaka, están todos invitados a participar vía, digamos, a través de Facebook. La transmisión se va a dar, digamos, en la página de la Escuela de Pensamiento Pacha a partir de 9 de la mañana para adelante, ¿no? Entonces, yaqhip jilanak kullakanakaxa purt'anipxarakismawa, ukan sarantayañataki aka homenaje Inka Huáscar Choquehuanca Condorcanqui. Ukhamaw jilanak kullakanaka, entonces, uk yatiyawayñäni, aka Escuela de Pensamiento Pacha tuqitpacha jach'añchataski aka 12.ª Conferencia Indio Agenda Atahualpa 2032 a 160.529 años del quinto sol. 160.529 del quinto sol. Ay, ukhamarwa phuqhañäni aymara, qhichwa, aka Tawantinsuyu markanakanxa, jilanaka, kullakanaka, ukanakaxa jumanakax amt'asipxarakima. Ay, ukhamatwa tukt'aywaytan jilata Aqarapi, askinanpuni purt'aniwaytaxa, ukhamaraki markachirinaka, khitinakat uñt'anipkta, jallallt'anitaptawa, ukhamaraki jallalla Marat'aqa, jallalla Willka Kuti, Inti Raymi, sasinwa arunt'anitapta. Aski arumakïpanaya, aski urunakakïpanaya jilanaka kullakanaka. Jallallakïpanaya jilata.